Nyob zoo txhua no niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na, ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws saum huab cua. Zoo siab hnub no thiab kuv Hlob Yeej Yaj coj nej sawv daws txhua leej txhua tus rov qab tuaj mus saib nyuj sib nraus nyob rau lub zos Dawm Tiaj Zoo zaum no yog zaum thib ob na, ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws. Uas nej leej twg ho tsis tau nias tiv tas no los nej ho nco ntsoov pab nias tiv tas los yog nias đăng ký pub rau kuv Hlob Yeej Yaj thiab na, ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Uas lwm niaj lwm zaus ho muaj tej nyuj zoo nkauj los nyuj zoo nraug cab tuaj tso sib nraus tej los kuv muab coj los yees tso rau saum huab cua nej sawv daws thiaj tau pom thiab na, ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Nej sawv daws npaj siab saib tau kuv coj nej mus saib cov nyuj zoo zoo nraug thiab cov nyuj nyiam nyiam nraug nyob rau hnub no na, ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws na. Nej pab nias tiv tas pub rau kuv Hlob Yeej Yaj thiab mog, ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Tuaj nres nkaus nyob rau ntawm tiaj, tus no yog Tub Npis Lauj nyob rau zos Hib Puv tus. Hnub no yuav muab cab coj los tso nraus nyob rau lub zos Dawm Tiaj Zoo no, ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws na. Tub Npis tus no yog ib tug nyuj kub tsuab kub zoo thiab nyuj khav thiab nyiam nraus kawg nkaus thiab, ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws. Tub Npis, hnub no koj tus yuav muab tso nraus leej twg tus no? Ib pliag seb tso nraus leej twg tus no na. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws nej soj ntsuam saib, ib pliag seb muab tso nraus leej twg tus na. Nraus xwb xwb, qhov tsis nraus mas tsis hais li na, khav kawg nkaus kwv tij phooj ywg sawv daws na. Khi kiag nyob rau sab ntug tiaj ntawm no, tus no yog Tub Lis Lauj nyob Hib Puv tus. Tus no yog ib tug nyuj eev, ib tug nyiam nraus thiab nraus txawj nraus nqa zoo kawg nkaus thiab, ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws na. Nej sawv daws saib thiab kuv yuav coj nej mus ntsib tus tswv thiab noog thiab seb yuav muab tso nraus rau leej twg tus na, ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws na. Tub Lis Lauj nyob Hib Puv tus na, cab tuaj nraus nyob rau lub zos Dawm Tiaj Zoo, moos Kis Xees, xeev Nghệ An, ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. Kuv yuav coj nej mus ntsib tus tswv na. Tub Lis, koj tus no yuav muab tso nraus leej twg tus no? Ua li na, Tub Lis kuj tau hais tias nyuj nyuam qhuav cab tuaj txog no, tsis tau paub muab tso nraus rau tus twg no na, ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na, vim xuam coob ib txhia thauj tuaj tsis tau txog thiab. Tub Lis Lauj tus no thiaj tau cab tuaj txog ua ntej no, ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. Nej soj ntsuam saib sim nraus leej twg tus na. Nraus xwb xwb na koj tus no na yog, raws li kuv pom nraus xwb xwb na yog. Nraus xwb xwb. Qhov tsis nraus mas tsis hais li na, Tub Lis tus no na, ib tsoom kwv tij phooj ywg na. Tus nyuj tus ne tab tom tseem pom pem no na. Nraus zoo tiag tiag na, Tub Lis tus no kwv tij phooj ywg sawv daws na. Txhob lam twv dog dig na tus no na. Nres nkaus khi nkaus nyob rau ntawm no, tus no yog Hlob Nom Vaj Lauj nyob rau zos Hu Hiab tus na, cab tuaj nraus nyob rau lub zos Dawm Tiaj Zoo thiab, ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. Tus no yog ib tug nyuj kub luv tsawv tiam sis yog ib tug nyuj nraus nyiam nraus thiab kuj nraus raug zoo kawg nkaus thiab, ib tsoom kwv tij phooj ywg na. Li ntawd kuv yuav coj nej sawv daws mus saib kom ze thiab mus ntsib tus tswv ib pliag na. Nej sawv daws saib kom ze no, no ib tug nyuj nyiam nraus kawg nkaus thiab, ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg. Nom Vaj, koj tus no lawv tias yuav muab txis nraus rau tus twg no? Ua li na, nyuj tseem tuaj tsis tau txhij tsis tau paub na, nraus xwb xwb na. Yog nraus lawm raug xwb xwb, qhov tsis raug tsis hais li na, ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. Tus no yog ib tug nyuj kub luv tsawv tiam sis mas tos lawv yug npaum li no los nraus zoo kawg kiag nkaus kwv tij phooj ywg na. Nraus lawm raug xwb xwb na tus no na, yog hais tias tus twg uas nraus cov kub cawm mas tsis pom qab hais, cov kub kom nthuav zog kom phim ces, yog hais tias cov nim no uas ntshe ho muab tsaum dhau mas tsis pom qab hais, cov nyiam cuab tsawv ces nqa xwb xwb na. Tus no nraus raug zoo kawg nkaus na kwv tij phooj ywg sawv daws na. Nej sawv daws saib ib pliag seb muab nraus rau leej twg tus na, raug xwb xwb na. Qhov tsis raug mas tsis hais li na, tus no noob nyuj nas kom, noob nyuj nas thaum no. Tus no yog noob nyuj cov xwb nyuj nas thaum no na, nraus zoo kawg nkaus kwv tij phooj ywg na. Yog Nom Vaj Lauj nyob Hib Puv tus no nraus zoo raug zoo kawg kiag nkaus kwv tij phooj ywg na. Ob hnub dhau los uas los yog hais tias tau muaj xya yim hnub dhau los no lawm kuv pom kuj tau muab tso nraus nrog ib tug nyuj dub, nyuj kub ntas tsawv thiab nyuj dub loj thiab kub ntev kawg nkaus thiab tus no kuj muab tus dub ntawd nraus kwv ib kub muaj ceem kawg nkaus thiab kwv tij phooj ywg sawv daws na. Nej saib ib pliag saib nws ho yuav nraus zoo npaum li cas na. Dub tuaj nres nrheev nyob rau hauv plawv tiaj no thiab tab tom tseem cab los nqis nkaus nyob rau no thiab ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws. Raws li kuv paub tus nyuj no khwv li yog cab nyob rau lub zos Dawm Pas Hawv tuaj tsis sub na kwv tij phooj ywg sawv daws na. Yog li no kuv coj nej sawv daws mus noog na tus tswv thiab mus saib saib puas yog nyuj Dawm Pas Hawv na. Raws li kuv paub tus nyuj dub no khwv li yog tus nyuj lav xaus na, nyuj yuav sab lav xaus los rau lub zos Dawm Pas Hawv, moos Kis Xees, xeev Nghệ An tsis sub ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. Kuv coj nej peb mus saib kom ze thiab noog saib puas yog na. Tus no uas zoo nkaus tus no khwv li yog uas nim no uas Tooj Sua Lauj tus tsis sub, tsis xyoob tus no puas yog cab Dawm Pas Hawv tuaj? Yog cab Dawm Pas Hawv tuaj tsoom kwv tij phooj ywg na. Nkawd yog ob tug kwv tij, tus tswv yog tus tab tom tseem tua tus pas yig yees nyob rau ntawm no na kwv tij phooj ywg sawv daws na. Tus nej tab tom tseem pom no tus no yog ib tug nyuj peb hu ua nyuj lav xaus no na. Tus no yuav sab lav xaus los na yog Tooj Sua Lauj tab tom tseem tua tus pas tshum nyuj no yog Tooj Sua Lauj no tus yuav nyob rau sab teb chaws lav xaus los yog sab Los Tsuas qab teb los yuav coj los tso nraus nyob rau nim no uas ntawm lub zos Dawm Tiaj Zoo no kwv tij phooj ywg sawv daws na. Tus nyuj no nyob rau, yog yuav los nyob rau Dawm Pas Hawv na. Nraus xwb xwb na, nyuj lav xaus no nraus keej thiab nraus thev npav thiab caum kawg kiag nkaus kwv tij phooj ywg sawv daws na. Tus nqi yuav twb yuav 4000 nyob rau sab lav xaus qab teb Los Tsuas los tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Nej saib seb ib pliag yuav nraus li cas na, nraus xwb xwb na. Qhov tsis nraus no tus no yog Txawj Ntsaim Lauj nyob rau Dawm Tiaj Zoo. Tus nyuj ntsaum nab liab ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, loj tiag tiag li na kwv tij phooj ywg na. Kuv nyuam qhuav pom npaj no xwb na, cov nyuj loj loj zoo li no na, kuv coj nej mus saib kom ze thiab mus ntsib tus tswv na tsoom kwv tij phooj ywg na. Loj tiag tiag lauj kwv tij phooj ywg lauj. Nej sawv daws saib kom zoo na, nyuj loj tiag tiag li na tus no, Txawj Ntsaim Lauj tus no na. Loj tiag tiag na. Tus no yug nyob rau lub zos Dawm Tiaj Zoo no na, yuav coj los txais tos cov nyuj ob cag tuaj na ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. Tus no nws nrau tsis xyeej tus twg li na kwv tij phooj ywg sawv daws na. Loj tiag tiag na kwv tij phooj ywg na. Tus no tseem loj zog yawg hlob roob Thaiv Lis nram huyện ủy Đá Tù thiab na. Qhov loj xwb tus no loj zog kwv tij phooj ywg sawv daws na, tab tus no kub lus zog me ntsis xwb na. Nej sawv daws npaj siab saib pliag saib yog muab tso nrau leej twg tus na kwv tij phooj ywg na. Nrau xwb xwb na, tus no mas qhov tsis nrau mas tsis hais li na. Txoj cab tuaj nres nkaus nyob rau ntawm no yog Foov Swm Hawj nyob rau Tiaj Nqeeb tus no ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. Nej saib na, nyuj liab thiab nyuj loj nyuj zoo nraug tas zog na. Ib tug nyuj nyiam nrau kawg kiag nkaus thiab. Foov Swm Hawj nyob rau Tiaj Nqeeb tus no nyiam nrau kawg kiag nkaus kwv tij phooj ywg sawv daws na. Nyob rau Tiaj Nqeeb moos Kis San xeev Nghệ An no ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. Nej saib ib pliag muab tso nrau nrog rau leej twg tus na, nrau xwb xwb na, tus no qhov tsis nrau mas tsis hais li na kwv tij phooj ywg sawv daws na. Kuv coj nej mus saib kom ze zog na. Nyuj zoo nraug kawg kiag nkaus no ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na, Foov Swm Hawj tus no. Nyuj zoo nraug thiab nyiam nrau kawg kiag nkaus na, nej sawv daws soj ntsuam saib ib pliag saib yog muab tso nrau nrog leej twg tus na. Ob Foov Swm, koj tus no yog muab tso nrau leej twg tus no? Tus tswv hais tias tseem tsis tau paub no na, vim sawv daws nyuam qhuav cab nyuj tuaj zaws xwb, nyuj tuaj tsis tau txhij tsis tau paub, ib pliag saib muab tso nrau nrog rau leej twg tus na. Pem no yog yawg hlob Txawj Tsheej Lauj nyob rau nim no uas Dawm Pas Hawv tus thiab na ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. Tus no kuv twb pom nrau zaum puav dhau los lawm, pom nrau ntau lawm tsis zaum puav xwb, pom nrau ntau zaus dhau los lawm. Yawg hlob Txawj Tsheej Lauj tus nyuj ntas no ib tug nyuj xov ceev thiab nyiam nrau khov tiag tiag ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. Kuv coj nej sawv daws mus saib kom ze na thiab mus nrog tus tswv tham ib pliag na. Nej los saib zoo ze ze zoo li no na kwv tij phooj ywg na. Yawg hlob Txawj Tsheej Lauj nyob rau Dawm Pas Hawv, moos Kis San xeev Nghệ An tus no nyuj ntas no ib tug nyuj nyiam nrau thev npav thiab nrau khov sim tag tag na ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. Nej saib zoo na, hlob Txawj Tsheej, koj tus no yuav muab tso nrau leej twg tus no? Hais tias ib pliag saib tso nrau tus twg no na kwv tij phooj ywg na, tseem tsis tau tau txis na, vim cov nyuj tuaj tau txhij na, muaj ib txhia txis lawm. Cov nyuj nyob ze nyob koom tshav ua ke no ces twb txis tas lawm na, tiam sis tshuav cov nyuj deb, cab deb cab cag tuaj tseem tsis tau tau muab txis nrau kwv tij phooj ywg sawv daws na. Nej sawv daws saib ib pliag saib yuav nrau zoo li cas na. Nrau xwb xwb na kwv tij phooj ywg na. Tus nyuj ntas no nrau txawj tiag tiag li na, nej ntsia kub lam ntas tab thaum nrau kiag lawm ces tsis ntas li kwv tij phooj ywg sawv daws na. Nrau nqa zoo tiag tiag li na tus no na kwv tij phooj ywg. Nej sawv daws saib ib pliag saib nws yuav nrau zoo li cas na. Kwv tij phooj ywg sawv daws na, kuv coj nej mloog tuaj. Koj tus no cab qhov twg tuaj, nyob zos dab tsi os? Nyob pem zos Pas Hawv kwv tij phooj ywg na, zos Pas Hawv los yog tias Dawm Pas Hawv thiab na. Tus nyuj no kuv tseem tsis tau pom dua na, cab Dawm Pas Hawv tuaj thiab. Ib tug nyuj liab thiab nyuj zoo nraug nyiam nrau thiab nrau txawj kawg nkaus kwv tij phooj ywg sawv daws na. Hnov xab phaj tias tus no nyiam nrau thiab nrau zoo kawg nkaus thiab kwv tij phooj ywg sawv daws na. Nej saib ib pliag saib nrau li cas na. Qhov tsis nrau mas tsis hais li na, tiam sis cov nyuj cab deb tuaj no tej zaum yuav tsis tau txis nrau na kwv tij phooj ywg na. Vim pas tas kuv twb noog tus puav zoo li qhov nej pom dhau los ntawd lawm, cov nyuj nyob ua ke koom tshav no lawv twb muab txis nrau lawm, tiam sis mas cov nyob deb tuaj muaj ib txhia muab txis thiab ib txhia tseem tsis tau txis, rau qhov tias ib tsam muab txis tas los cov tswv tuaj txog ho tsis, nyuj tsis sib phim tsis zoo siab no ces ho tsis tau tau txis nrau no kwv tij phooj ywg na. Nej sawv daws saib na, nrau xwb xwb na, nyuj npaum liab no na, qhov tsis nrau mas tsis hais li na. Hnov xab phaj tias yog nrau lawm txawj kawg nkaus thiab na. Rov qab yog Txawj Ntsaim Lauj tus thiab na, yog ob tug na. Txawj Ntsaim Lauj nyob rau nim no uas zos Tiaj Zoo los yog Dawm Tiaj Zoo kwv tij phooj ywg na. Tus no nws tus nyuj npaum liab na. Tus pas tas nej saib dhau los ntawd yog Txawj Ntsaim Lauj tus nyuj loj, tus no tus nyuj me kwv tij phooj ywg na. Nyiam nrau tiag tiag na, nrau lawm txawj kawg nkaus thiab tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. Tus no yog lawv tias cov noob nyuj los pheej tias noob nyuj maum lug no na. Tiam sis kuv twb tsis tau paub tias nyuj maum lug zoo li cas, kuv twb tsis tau pom nrau dua thiab na. Tiam sis tus no lawv tias cov xwab nyuj, cov noob nyuj maum lug no kwv tij phooj ywg na. Nrau zoo tiag tiag thiab nrau txawj tiag tiag na ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. Kuv coj nej mus noog tus tswv seb txis nrau leej twg tus na. Txawj Ntsaim, koj tus no puas tau txis nrau leej twg tus? Ua li no kwv tij phooj ywg na, hais tias tsis tau muaj tus phim thiab tseem tsis tau tau txis nrau no kwv tij phooj ywg na. Nrau lawm raug xwb xwb na, qhov tsis raug tsis hais li na. Txawj Ntsaim Lauj nyob rau Dawm Tiaj Zoo tus no nrau lawm raug xwb xwb li na kwv tij phooj ywg na. Tus no yav nram ntej kuv twb pom nrau zaum puav dhau los lawm, nrau raug zoo tas zog thiab ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. Nej saib ib pliag seb nrau zoo npaum li cas na. Nyob rau no yog yawg hlob Nom Tsav Lauj nyob rau Dawm Tiaj Zoo no tus na kwv tij phooj ywg na. Tus no tus nyuj caub phaj hnub no na, uas yog nws tus tswv tsev yawg hlob Nom Tsav no nws ua ib lub rooj plig rau poj niam thiab, thiaj tau muab nws tus nyuj no coj los tso ua tus qhib tshav, khub qhib tshav ntej kwv tij phooj ywg sawv daws na. Nej saib na, Nom Tsav Lauj tus nyuj eej, ib tug nyuj nyiam nrau kawg kiag nkaus ib tsoom kwv tij phooj ywg nkaus nyob rau ntawm plawv tiaj. Tus no yog Nyiaj Koob Lauj, tus no hu ua nyuj zaj no na, nyuj nraug zaj no kwv tij phooj ywg na. Nyiaj Koob Lauj nyob rau Dawm Tiaj Zoo tus nyuj nraug zaj, tus no yog nyuj txum cuab thiab na kwv tij phooj ywg na. Nej saib ib pliag seb yuav nrau zoo li cas na, nrau kawg kiag Nyiaj Koob Lauj tus no na. Tos na, cov kas mab kas thiab sawv daws zaum pawg lug no tos, tshuav yawg hlob Lis Foom Lauj nyob rau Dawm Pas Hawv tus nyuj tseem cab tuaj tsis tau txog no na kwv tij phooj ywg sawv daws na. Sawv daws zaum pawg lug tos li no na. Yawg hlob Lis Foom Lauj tus nyuj dub nyob rau dawm Pas Hawv yog ib tug nyuj nyiam nrau thiab nrau txawj kawg nkaus li kwv tij phooj ywg sawv daws na. Sawv daws ces zaum pawg lug qhov no tos ces tos yawg hlob Lis Foom tu nkaus xwb ntag na. Cab tom cab los nres nkaus rau plawv tiaj no yog yawg hlob Nyiaj Tsuas Lauj tus nyuj nim no tu nyob rau ntawm lub zos dawm Tiaj Zoo no kwv tij phooj ywg na, uas yog nyuj txum tshav kiag na, kaw nyob kiag rau ib sab ntug tshav na. Nrau tiag tiag thiab nrau txawj tiag tiag kwv tij phooj ywg sawv daws na, nrau lawm raug xwb xwb qhov tsis raug tsis hais li na. Hnov xab phaj tias yuav muab coj los tso nrau nrog rau Lis Foom Lauj nyob rau dawm Pas Hawv tus no kwv tij phooj ywg, nej sawv daws npaj siab saib ib pliag seb nrau zoo li cas na.